Tulai hin khantouna khat jong hintin, YouTube channel ho jong ihou lheh tauvin. Thilsoh khat aum a, la ham video ham khat ahung um teng ahile, anung ahin jui paipai uvin, aphatna tah jong um kit in. Hinlah, ahoilou tah khat chu ipi ham ti ahile, video ham ahilou ahile, album ham khat, la khat tunia hung ki upload le, YouTube a channel jat chom chom nei hon phalna bei a editing ikibol uva, la ki upload le lyrics ijih pai uva, eima channel a iki upload pai hi kavet na hile, khantouna lah a jaolou khat, khansetna khat dan in akilang jo in. Sum le pai, tha le jung a gimtah a mi hung pang a, genthei tah a pan ahin lah ahin. A channel like nabol nom a, share nabol nom le, ha bol in bolpeh nang. Nikhat cha jong chelou lai, aki upload jou, minute 5 jou le, editing nakibol uva naho channel a naki upload pai hi kavet na hile, jachat um kasa in, hiche hi abol lou ding in apha in. Hiche kit le, la ho hi artist ho hin sponsor hon sum leu leu a ahin bol ji jeh chun, adeh in gospel singer ho ding hi neokhat gel utin, tunia hung ki upload na hile, jing le thai le track kithum pai ahin. Pathen jal a ilasah ho min angaisang chu kipa um mama ahi, hijongle alasanu, alasapa hin hapta khat beh hin sa tadi hen lang, chutah le track ho hi thum leu hen pha lheh ding dan ahi, ajeh chu track kasemna dinga siki jong kitoh lou jeh chun, man bei a bailam cha ithum uva, min ahin peh lou a le jong ho a ihou kit jiu hin, hiche hi neokhat khantou louna khat in kagel in. Min ichan gei a effort ahin peh a, hichan gei hung lhung ham ti pa jong hi geldoh jep in phan tin. Track thum ding hijongle, hop dinga pha hi phat le, ama ama channel a artist hon hin upload nan tin, aphat masanga chun kino het hut dau hitin. Neokhat artist ho dinmun jong hetthem peh u hite ti jong chu kahin seinom kit ahi.